Lagi geroyok-geroyok gedebang gedembreng lewat kampungan gua. Eh, kayu gelondongan, kayu cendane, pagernya kawat, jangan lu kira besi. Eh, ini rombongan dari mau kemana datang kemari, lu kudu permisi. Aduh, abang pagi-pagi galak banget, bang. Lu gimana, gua mau galak lagi di depan kita hari kemari. Bang, sebelumnya maafin saya, memang Ricky sama babenya beserta rombongan kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya. Ya. Sebelum saya awalin kata, bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Nyari saya datang sama Bang Ricky sama babenya beserta rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, lu datang kemari mau diterima dengan senang hati. Ya udah, bang, tentunya, bang. Eh, kalau emang jalannya bebatuan, eh, lu taruh berkayu papan. Ya. Kalau emang juragan ada maksud tujuan, datang kemari, ah, itu urusannya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Ricky sama babenya datang kemari. Belum tahu apa dia mau nyuci piring di belakang. Bang Ricky ini kita mau nyuci piring datang kemari. Kagak katanya. Kagak, lantai siapa ini kemari? Bang, kalau kata Bang Ricky ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran Ponindi yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Ricky sama rombongan saya anterin datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran Ponindi. Lantaran Ponindi. Iya. Eh, bilangin juragan lu, Ponindi ada tiga di sini. Banyak banget. Yang di belakang kan gado-gado. Yang satu anak rujak, yang satu juragan gua, yang mana? Bang Ricky ini Ponindi anaknya siapa? Anaknya Pak Hanifudin. Dengar kagak? Anak siapa bacanya ini? Anak siapa, Bang? Pak Hanifudin. Tuh, Bapak Syarifudin. Saripudin. Iya. Sama gua belum izinnya. Lalu orang sini orang kontrakan sih. Lu nggak tahu siapa gua? Lah, gua kagak tahu. Lu nggak kenal siapa gua? Gua kagak tahu. Woi, nggak kenal sama gua. Ya lu gila. Eh, jauh-jauh rawa kemiri, eh, jauh juga rawa buaya. Ya. Eh, kagak salah juragan lu datang kemari, tapi sayang Ponindi jadi yang punya. Betul. Oh. Pohon ini udah ada yang punya. Udah punya, lu pulang, mana mencari belakang. Bang Ricky ini pohon ini udah ada yang punya, apa kita kawin aja sama janda sebelah. Terus ini. Bang, kalau kata Bang Ricky cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Ricky yang ngajiin. Biar kata tuh perawan pohon ini udah ada yang punya. Kalau Bang Ricky demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh, jadi Bang Riki tetap mau keras jadiin. Nah, kalau Bang Ricky mah kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur, Nah, Bang. lantaran perawan maju terus. Iya. Lantaran nenek-nenek. Nanti buat abang aja dah. Bagus ya. Eh, Kang Betutuk masih ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Eh, di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum penuhin persyaratannya. Waduh, jadi kalau mau dapetin perawan sini ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya, lu pulang kabur, Rono. Bang, kalau Bang Ricky naik perahu pasti dia timbang beratnya. Iya. Kalau Bang Ricky boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Nih Bang Riki dengerin, kepiting jerap jepit kerang, kerang ngumpet di lubang batu. Ya. Eh, pasang mata lu terang-terang, nih ada jagoan gua yang nomor satu. Mana? Nih. Lu. Onde-onde jalan lu tau kan? Eh, bang, pohon keliket talis. Kamu kalau mau depan sih? Eh, bang, pohon keliket tali samanan. Udah sedikit kau punya permainan. Rese amat lu. Cukup. Lalu pada nyontek. Anak sekolahan pakai nyontek. Lu masih berani? Kata lu suruh berkelahi, itu dia nari. Lah, emang suruh berkelahi. Dia tetap berkelahi. Berkelahi, lu Bang. takut pulang mana? Kalau soal berkelahi mah Bang Ricky jangan diraguin lagi, di kampungnya dia ngajar. Oh, ngajar silat. Ngajar pramuka. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa Bang Ricky yang bakalan beli. Bintang sawan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih, Bang Ricky yang bakal ngadepin satu persatu. Yang mana? Ayo Bang Ricky turun. Yang mau enak kan dia, Bang. Kok dia yang suruh, kita kan dibayar ya kan? Garing, Bang, kok, Bang. Siapa ini? Lu nggak tahu siapa gua. Jember banget ya. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu yang namanya kali samanan. Gua kagak tahu. Kalau lu mau tahu namanya jaware, bukannya gua sombong, sedikit jumpa permainan. Musik. Cukup, bang, itu baru bijinya, belum buahnya. Bang Riki! Buset, ada marketing mulu. Jagoannya yang mana? Yang samping Bang Riki noh. Babanya. Mau ngapain sih? Lu lawan. Lu takut sama dia? Ya, gua geli. Sembarangan aja lu. Jawara cembengan. Mana cembengan? Jujur. Mati orang kering. Eh, bangsat! Apaan? Bantet! Enak banget, enak banget. Lu bantet-bantet aja. Iya. Lu ngatain gue bantet. Bang, kalau udah waktunya johor, baik-baik kesambet. Kalau udah waktunya isya, buru-buru abang ke musola. Maksudnya bantet? Eh, biar kata badan gue bantet, tapi mantan gue Laudya Cynthia Bella. Laudya Cynthia Bella. Bukan temen gua. Lah, gua dibayar. Cacingan begini matanya lo dia Cynthia Pila. Udah gede kamu ribut lagi lu. Eh, bang gampang si jago dulu kumis melintang dadanya berbulu. Ya. Bang, lu jadi orang kagak tahu malu. Di mana warung lu ngutang mulu? Ya hilang ngatain lu ngutang mulu. Lu gede begini siapa yang ngempanin? Emangnya lu siapa? Lah gua sampai ngutang-ngutang ngempanin lu dari kecil. Emangnya lu siapa gua? Nampar enak banget. Dan gua nampar pelan tat begini. Lu Lu kenceng pelan, banget. gua tahu lu pelan, tapi tangan lu kan gede. Gua aja. Tapi kan perasaan elu, muka gua gede, tangan lu kecil. Gimana sih kau? Ah, Lu berani banget tadi ngatain gua. Iya, Lu kagak tahu siapa gua? emang lu siapa? Lu kagak tahu? Kagak tahu. Gua pemain Jerman. Apa? Ismet Sofia. Itu Persija. Siapa? Ismet Sofia. Memet. Kok ngomong jorok sih? Memet. Eh, paling enak makan lepet minum kopi bareng si Temon. Maksud lu? Di Jawara perutnya pada belipet, di Jawara apa babenya Pokemon. Kata bola pingpong kali. Udah berarti penyanyi nangis itu. Jangan, jangan berantem, jangan. Terharu ah. Eh, Jakarta kota Sayyidina Rawa Belang kampungnya Jawara. Ya, tahu. Lu ngomong yang suka menghina, kenalin gua Arman Maulana. Ya. Siapa? Arman Maulana. Pantes lu manis banget. Ngapa? Ini disemutin. Jenggot bantet. Jenggot. Lu takut banget deket-deket gua. Kagak ada, lu tangan lu kecil-kecil gini berasa. Tadi lu kata siapa? Arman Maulana. Arman Maulana. Iya. Bener. Bener. Eh, pergi ke tepi muara, pakai helm pergi mandinya jauh di Danau Sunter. Maksudnya bantet. Lu jangan ngaku Arman Maulana bintang film. Ngapa? Malam jadi kang komedi puter. Barangan banget. Lu ketawa cepet banget ah. Gitu. Ngos-ngos. Jawara ngalay begitu. Ayo lu habis pantun. Eh, bang, orang tua duduk di pagar. Ya, iya cakep banget dah. Eh, muka lu tua, bibir lu jember. Ya. Lu pakai ngatain bibir gua jember. Iya. Kagak tahu bibir gua jember ngapa? Ngapa? Gua cipokan sama pacar lu. Seru. Gongkong gitu ya elah. Bang, nyari gak usah lama-lama, bang, kuping merah karena dijewer. Ikan dipepes warnanya hitam. Iya. Nyari bantet sama kempes mau berantem. Siapin duit buat pernyawa. Girang banget lu. Ini. Eh. Tahan dulu, bang, tahan dulu. Apa sih, Tat? Lu dari Jawara kan sopan banget. Apa yang kagak sopan? Gua mukul. Lah, gua tadi mukul. Kok lu nendang? Siapa yang nendang? Double pukul. Tuh. Gua baru tahu nih paha atas. Besok kali. Lu nyetak sendiri ya? Bikinan baba gua. Eh, eh, eh. pada Taruh, jawara gua kayak topeng monyet, sawer mulu. Kalau lawan yang begini kagak mesti dipukul nih, harus dipakai takbir sama golok. Dikata gua hewan kurban kali. Takbir pakai golok. Hah, bagaimana sih kau? Kaget tuh. Lu gede doang kalah. Ngamalin juragan aja. Juragan kagak nyawer, coba kalau nyawer gua Ya makanya gua udah menang dulu. Hei! Kenapa lama gak ada duit? Super dia datang. Lu main dulu, PA. Ini yang begini melawan gua. Pelan-pelan, bego. Ini bego. Ini kabur lo. Gila, Be, kabur lo, Be. Nggak, sungsek. Lu ngapain datang kemari? Nah, lu kasih nih juragan gua duduk di pelaminan. Hei, Mau duduk di persalinan? Duit. Pelaminan bego. Pelaminan. Gua kira lu jelek doang, bego juga lagi. Emang iya. Mau ngapain Bang Riki datang kemari? Lah mau duduk di pelaminan. Sama siapa duduk pelaminannya? Sama siapa namanya? Oh Nindi. Oh Nindi. Oh Nindi. Lah iya. Oh, set bikin hati gua jengkol aja. Jengkel. Jengkel. Oh Nindi. Lah emang siapanya? Lah, gua mantannya. Oh mantan pacar. Mantan waktu dia udah di ojek. Pan. Bang jalan-jalan, ke tepi muara, Iya. metro mini di santai maling. Heeh. Gue liat baju lu kalau juara kemarin lu semalam pakai rok mini sama legging. Lu kayak nonton alay lu. Gua dibayar. Kan gua pakai legging polo. Jelas bilang. Apaan? Lah lu nggak punya pantun. Lah, banyak pantun gua tau sekarang. Innalillahi. Bang, pak, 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 ding, ding, ding. Oh, pak, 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 ding, ding, ding. Muka lu gempak, itu lu miring. Muka lu gempak, itu lu miring. Lu ngatain gua. Iya. Bang, sebelah tembok, sebelah tembok, tembok satu gua tendang jebol. Iya. Bang, sebelah tembok, sebelah tembok, tembok satu gua tendang jebol. Iya. Gua liat tampang udah goblok, sampai muka lu kayak tatakan ompol. Juragan yang nyakin juga. Tuh. Lu menang 300.000 di siapa sama juragan? Ya, bagi dua. Bagi dua. Ya, iya. Lagi, pantun lagi. Bang jalan-jalan ke Kalimantan. Jangan lupa beli. Lagi, lagi. Duit lu. Jangan lagi sama juragan. Ayo. Ya, lu dah pantun. Tuh, Bang, tuh. jalan-jalan ke tepi muara. Iya. Ini biasa dari mana sih? Jangan apa sih lu? Biasa dari mana? Dari tanah kusir. Tanah kusir kalah sama juragan gue cepet. Bang, jalan-jalan ke Palmera, rujak kuning. Di atas papan. Dari mana? Bang, jalan-jalan ke Palmera, rujak kuning di atas papan. Gua lihat. Udah, gua lupa. Baper, baper. Bang, duit tiga. Ya, buset ya. Bang, duit tiga. Udah dapet itu pula. Iya, apaan? Duit tiga pasang. Dua jago modern. Pasang, pasang. Lu ngapain begitu? Nah, itu besok dari mana? Kusir, kalah. Maling motor. Ya itu Joy. Juragan gua jagoannya kagak ada yang menang satupun. Sono, lu udah jelas bego lagi. Mau menang dia. Maksudnya kalau udah kagak pecah, udah kepala gua sakit banget. Pulang. Pulang. Pulang mana? Enggak. Enggak. Lu mau ngapain lagi? Waduh, ini jagoan lo yang terakhir. Bang Riki mau duduk di pelaminan hari. Pelaminan yang kagak ngerti nyari. Kagak ngerti. Bilangin Bang Riki pelaminannya gue tebang nih hari. Ah, gua dulu gua sambal. Sambal lu gue betos. Duduk dubin. Ubinnya gue col. Nah, 35 panas banget. Lu nih hari lu mau pantun berkelahi. Pantun jadi bekal jadi guling-gulingan gua ini. Eh cucuk kampung Seruni, eh buah buni di dalam gua. Eh lantaran gua takut jadi berani sama bini gua. Mana? Ini jangan bini gua nih. Gila aja. Ayu Ting Ting kemarin nih. Ayu Ting Ting. Nih Tong Tong. Mungkin maaf lo. Tanya. Neng, mana neng lagi neng? Dia malu-malu rindu, boy. Bang paling enak goreng ping-ping matang taruh atas piring. Bang depan gua ngomong jangan kelamat garing terbatang leher lagi keje kayak batang suling. Kayak dangdut. Eh bulu-bulu adanya biru, biru, biru. Boleh ke bawah. Gua masih kagak gosok gigi nyodol. Eh bulu-bulu adanya biru, biru, biru. Eh ditaruh duit beribu, ribu, ribu. Bilangin juragan lu jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Yang lain boleh jatuh masih dicintai nomor satu paling belagu. Apa? I don't know. Oh. Siapa siapa? I don't know. Bohong. Lu pada ngapa sih semua? Siapa? I don't know. Bohong. Eh bang, arang kayak arang batok. Mukanya pakai. Bang, arang kayu arang batok. Oh, lu kayak helm cetok. Ayo bang, lu mau jadi kalau gue jadi helm cetok, Helm PPSU. helm proyek. Langsung aja. Berantem nyari. Lete sembunyi hitam ambil satu dua sumpulan. Iya. Ini dua jago mau berantem kita siapa yang bang nyebutan. Gua minta duit kali kasih. Gua kemari, gua kemari, gua kemari. Gua nggak banget jatuh. Dapat aku yang menang. Kalau musiknya ganti, kok demen banget nih musiknya nih. Apaan? Ganti musiknya. Apaan? Emang lagi cantik. Lagi pengen dicantik. Bilangnya ketawanya. Ayo bang, kalau mau foto-foto dah kita. Ganteng. Ini foto dulu. Ini lama-lama bukan jadi Kagak ada yang nyari nih. Mana duit? Siapa nih yang bikin? Aus, gue siram aus. Duit bangun lu. Bang, bagaimana bang? Jagoan abang udah pada jatuh semua apa bang? Ricky sama babenya sama rombongan lu boleh masuk ke dalam bang? Ntar dulu, Bang, gua dulu masih kurang-kurangin ada delman gagah brode. Ya. Syarat pertama udah Bang lakuin itu, masih ada syarat yang kedua. Waduh, jadi masih ada syarat lagi, Bang? Masih ada, Bang. Bang, kalau begitu sebutin aja dah, Bang. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Dan namanya orang Islam bisa ngaji lagu sekinya juragan saya pengen dengerin. Waduh, jadi syarat kedua ini kudu bisa ngaji, Bang. Ngaji, Bang. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Riki jangan diraguin lagi, Bang. Di dalam masjid dia kaget keluar-keluar 3 bulan 13 hari. Tahajud ya zikir. Dia kunci di dalam gudang. Tidak barang tentunya ngaji, Bang, Bang. Kalau soal ngaji mah numbuk ketan jadi uli, ulinya yang enak kudu ditapein. Bertahun-tahun nih anak kampung Bang Riki pinter ngaji, lagu sikanya yang abang minta tolong didengerin. Cakep banget. Belum banget. Salat wa salamat daimain, salat wa salamat daimain mutalazimain سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Lu terharu lu. Sampai nangis tuh. Apa sih? Lu apa sih? Ya, Bang, gimana, Bang? Silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat. Sekira-kiranya dua syarat udah saya penuhin. Apa Bang Riki udah boleh masuk ke dalam, Bang? Ya ramai ramai. Udah, Bang, masa silat itu jago ngasal akhirat tuh. Iya, dah kurang. Bang kebasahan. Oh, nangis. Basah, basah. Gua bisa bilang apa, Bang, mangga bukan sembarang mangga, buah aku ini air palebin. Mangga bukan sembarang mangga, punya menantu kayak Bang Riki yang pun di arah palebin, Bang. Alah masalah. Alah, Assalamualaikum.